Village open stage alongsi nelitum meeting kapedo ponlo. Laso pen nelitum pining an abangke ingdeng thom an a-election dam-et pen pining an abangke nelitum theklonglo. APHLC along keklem kedam ko-an nelitum chepadukdunlo, puvoiphit seta aphi-ong a-party abang nangchethak-ong asonsi nelitum chetheklong. Lapen atumi an abangke akehai Angtong Ingti atum sitame alanglitum belek party si cheseng thulo. Laso pen amatsi nelitum ningduklo, lahei pini abangke itum chinghon sir Richard Tokbi along itum nangpateboklo, alangli nangkedeng pon apot tame alangliphan sitame chorolo, lapen alangli along nelitum ning kangsam lahenlo. Athe ke nelitum ajak dingklui pen kar-i power la sitame alangli nangpi ponlo, lapen voting cess, lapen ason ason development la alangli nangpi ponbomlo, lapen aparta non kevangjilang along an abangke nelitum alangli alongsi la kadokave tame nelitum cherap chetudunpo pusi lamchak pilo. Kardom, pini Tracy, kachinghon dedication EM akehai Richard Tokbi athengno nelitum kevang nangkok lake kadokave kachini kedamtang penang an arni pen opposition mate APHLC along penang an ajak keding klemdun tame. Tebon sitame aphi kimi kelong aphansi bom jibon pusi hongdunbom, puvoiphit sitame pini arni an ke ilitum chetheklonglo. La kadokave a-party atum kachethak lapen isi dambom asonsi theklonglo, lapen kevangjilang an tame lason bom pulote kopulo. Pu ajoinesi pini nelitum Rongrik Gaonbura hoi pen mate nelitum la branch hoi nelitum committee hian chingki chingvai pensi pini.